Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Berita keterubah, polisi perintah ti progresif deka nyaup nyungkakka pemansang di Sarawak. Presiden Parti Sehati Rayat Sarawak, SUPP, Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian madah, SUPP udah bebendar bekunsi sereta mandangka polisi perintah negeri ngagai rayat Sarawak. Ku iya, perintah ba baruh pegai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah mai pemansang dalam negeri tu. Iya bejaku munyi nya ba aum SUPP 2023 di Kuching, hari Minggu. Kelimpah ari nya, Datuk Amar Profesor Doktor Sim bela minta sida ke bisi datai maya nya nyukung Perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS, nyadi negeri mansang manggai taun 2030. Maya nya, aum tu digulu 250 kaban SUPP ari selampur Sarawak. Berita udah tu, Makmal Subfertiliti di Sarawak deka ditubuhka ba Kaunsil Mensia Mayuh enggau Pemansang Ruang Bilik Menua, LPPKN, di Kuching. Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Mensia Mayuh, Datuk Seri Nancy Shukri madah Opis Menteri deka berandau dulu enggau Perintah Sarawak bekaul pekara nya. Bangunan kita dah ada, tengah dalam renovasi, cuma kita belum ada lab tu. Kita nak minta, saya akan bincang dengan kerajaan negeri lah untuk masukkan lab sebagai salah satu daripada komponen dalam bangunan. Bangunan sudah dalam proses renovation sekarang ini. Iya bejaku munyi nya maya ditanya media udah bejadika pengerami nyambut Bulan Keluarga Kebangsaan BKK 2023 Rengat Negeri di laman Masjid Darul Hana hari Minggu. Kaban Parlimen Santubong nya mega madah bangunan nya diatu bisi di Wisma Sego, iya nya bangunan LPPKN ke benung dikemanah. I'm going to propose to the state government. Sebenarnya ada lab di apa nama hospital ke apa, si cukup. Tak cukup di state. So we have to do it. Tapi itu khas untuk Sarawak. That's why I have to speak to the apa nama kerajaan negeri dulu untuk mendapat persetujuan dan mungkin adalah kalau kerajaan negeri nak menyumbang. Because ini hanya untuk Sarawak. Tapi kos lain kami akan tanggung. Sekarang ni pun sudah dalam proses renovation ya. Sebelum tu, Datuk Seri Nancy udah madah kepala Subfertiliti menua keterubah enggau agih belanja sepenyampau 171 juta ringgit dekat digagak di Shah Alam Selangor bak tahun tidak kak datai lalu dipelabak ke dibuka tahun 2029. Dulu harinya, bak jaku ia madah, penumbuh palan tu bisi kawal enggau pemansang ruang bilik Malaysia dikena nyawab laki bini ke bisi penanggul bulih anak. Kok ia LPPKN sekali lagi dilempai ke tanggung pengawak ngatur palan tu lalu bisi nyedia ke sebis berubat bulih anak enggau pengelantang ruang bilik ti komprehensif yang kaum menjadi palan ngatur pengawak mansik teknologi pemadu baru enggau latih pakar di Malaysia. Berita nangkan tu, graduate Bidayuh patutnya nyungkak ubah enggau pemansang bangsa yang kaum rakyat dengan penemu enggau pengelandia. Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Bakat Sarawak, Datuk Seri Roland Sagah Wee In Mada, graduate oleh meri pangkat besar ngagai rakyat tengah pengelandia enggau penau sida nyau pemansang nitih ke ubah dunia maya itu. Here, everyone has an important role to play in the community and country's development, especially graduates, who are seen as leaders because of their knowledge or seeming knowledge, skills, and supposedly superior traits. I don't know whether this is true or not. Character and leadership qualities. Ia berjaku munyinya maya menjadi ke Bidayuh Graduate Forum, Thriving Amid AI Disruption di bangunan Palan Aktiviti Gerempung Dayak Bidayuh DBNA Kuching Arenam. Datuk Seri Roland Sagah Megak Mada forumnya ngembuan tuju nentu keraban graduate semampai nemu pemansang pemadu baru ke merik pemain. Ia andal penemu ke dikembuan ukai semina deka nempak pengawak siku-siku tamaga deka merik pemain ngagai pemansang rakyat Bidayuh. Today we come together to share knowledge, expertise and ideas about topics that are important to us all and summarized in the theme of the in the theme that is adaptability in the age of AI. navigating disruptive employment trends. As we gather here today, we embark on a journey into a future that is shaped by the ever evolving landscape of technology, the digital age, marked by the remarkable advances in artificial intelligence, algorithms, bots, and data mining, present us with opportunities and challenges like never before. We don't need to mine the gold in Bau anymore. Di Serikai, Sapit Menteri Pengeraja Asal Tampak Menua Ngau Ubah Klimet ke mega Kaban Parlimen Serikai Datuk Seri Huang Tiong Sii udah meri sepenyampau RM10,000 ngagai Serakup Indu Dayak Sarawak SIDS dikena ngaga aktiviti nitiang taun sida. Pemerinya nyadi kesukung yang ngagai SIDS ti udah nyaup mantu rakyat. Kok ia pemerinya nyengkawan insentif ngagai nembiak nyulut. Ia berjaku munyinya bak program fundraising SIDS Pampang Serikai hari 6. Ia ke mega Kaban Kaunsil Negeri Adun Repok bela nyuak ke kereban sekolah kenyawaria nyak pegari rakyat dia. Datuk Seri Huang ngarap ke bantunya ulih ngelempung tating belanja apa indah nyedia ke perengkas sekolah anak sebedau sekolah berengkah tu ila. Berita diteruskan ngau pelajar sebagai rekelai nentu ke tikas penghidup manusia serta patut dikemberat jadi perkara ke patut berpelasar ke ajar jalai pengarap. Adun Bukit Bagunan Datuk Mong Dagang Mada pelajar ukai semina merik penemu akademik tamaga nyungka pemansang moral engau spiritual seriris engau ajar jalai pengarap. Ia biar kumunyinya maya berjadi ke pengerami merarau diatur di St. Mark Chapel Punggu di Seri Aman Area 6. Kelimpah harinya, Datuk Mong madah ke pemendar agih belanja projek Transformation Menu Pesisir RTP penyampau RM300,000 untuk projek ngagak rumah pederi di Olsen Gua ke dekat digegak nak lama lagi. Pihak megah ia madah ke agih belanja dikena ngagak Paris Hall ke bersama dengan Saint Mark Chapel sepenyampau RM200,000 lalu agih belanja RM150,000 untuk projek memanah kebangunan lama All Saint Gua di Paris Hall kelimpah agih belanja RM10,000 untuk Saint Mark Chapel Punggu. Klinik Pengerai Teribih di Bukit Semuja patut diberi perhati ketegal udah bertapik ngau tasah angus kena 26 Disember 2012. Adun Bukit Semuja John Ilus Mada klinik pengerainya agi nginjau serta nyewa bak baguna rumah kedai ke bersemak nyentuk ke dia tahu. Klinik tersebut masih diperlukan oleh masyarakat setempat dan mohon pihak yang berkaitan mengambil tindakan yang sewajarnya. Ia berjaku bunyinya maya berjurai ke rang undang-undang Perbekalan 2024-2023 Bak Ondun Sarawak ke-19 hari 5. Kelimpah klinik pengerai teribuh, klinik pengerai bukai ke belak patut diberi perhati ianya klinik pengerai terbakang ke udah lama serta endak likuan dikena lagi. Kau ya dinding siling engau lantai kliniknya udah lama lalu patut ditukar serta diganti baru. Ia ngarap ke kuasa autonomi kebekawal engau servis pengerai diberi ngagai Perintah Sarawak bakal ke udah ditetaka dalam Sepekat Malaysia 1963 MA 63. Nak kata dulu Buletin Ukas Iban lemai tu bulai ngau aku Debbie berita ke sili agi tahu di dengan semua laman media Ukas yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube. Ke penghujung buletin, kita sama mendak video berkawal Vision Premier Sarawak 2030 Eco-Friendly Transport. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan Bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019 manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.